Halo guys, welcome back to my channel. So ya, di video kali ini aku bakalan my squishy collection. My squishy collection ya guys ya. So ya, mohon maaf kalau di belakang sini mana ini sama di belakang mana sih situ tuh situ udah kado. So ya, mohon maaf ya guys ya. Let's get started. So squishy yang pertama, aku dari yang mini dulu. Yang pertama aku punya ini mini squishy apa nggak tahu sih namanya, tapi cuma hanya kayak ya seperti itu. Next, aku punya ini tuh kayak baby yaitu gitu guys. So mohon maaf kalau berisik karena ini aku lagi ada di luar rumah dan di sini, mohon maaf ini ganggu saja. So mohon maaf ya, sebelah situ sama sebelah situ. Aku punya ini. Next, aku punya ini. Ini yang kelinci, aku beli yang mini, ada yang kurang besar jumbo itu, tapi itu mahal. Aku yang beli yang kecil sekitaran 100 berapa gitu. Aku punya ice cream. Maaf ya. Aduh, aku punya ini ice cream lucu banget itu, segini ya tuh. Next, sorry kalau ada suara sepeda motor ya guys. Next, aku punya ini aku ini nggak mini sih, ukuran medium. Ini udah agak ke atas sedikit ya guys ya. Ini kayak udah apa namanya, bandulnya. Ini ada gantungan kuncinya. Next, aku punya ini udah banyak yang punya, nggak aku doang. Yang punya kalian komen di bawah. Ini harumnya enak banget. Dan ini kelinci. Ini juga ada gantungan kuncinya. Next, aku punya mini. Ini mini nggak ya? Aku nggak tahu ini mini atau enggak, karena ini agak besar gitu daripada yang ini. Yang betul sih, tapi ini lebih besar gitu guys. Segini tuh ya, segitu. Nih guys, ini harganya itu 23 gitu. Udah lah, ini banyak yang punya, aku baru beli. Next, sekarang ukuran yang agak jumbo, aku punya ini tuh kayak puding gitu, tapi bukan puding. Masa puding warnanya kayak ini, kayak tadi enggak juga sih. Dan harumnya tuh enggak enak gitu tuh, nggak suka. Ini guys ya. Harumnya. Next, aku punya hamburger. Aku punya ini hamburger. So aku maaf kalau aku jauhin, karena kalau misalnya gini nggak ada like-nya. Kalau gini like-nya bagus.
slow banget. Ini nggak terlalu slow sih. Ini yang bawah. So mohon maaf kalau agak sedikit bersih gitu tuh ada. Next, jangan dipikirin itu ya. Next, ini udah lama banget. Bentar. Aku punya ini. Ini tuh udah agak lumayan, tapi ini yang pertama kali yang punya aku nggak tahu, tapi aku udah lihat ini banyak yang punya. So, ini dia, wow. Next, aku punya ini. Aku langsung saja cepet-cepet karena udah siang dan ini puasa ya guys ya. Siapa yang puasa? Ayo. Aku punya ini. Rising banget. Wow. Next, langsung aja ya guys ya. Aku punya ini banana. Kebalik. Ini banana ini enggak slow gitu, tapi emang dulunya tuh nggak slow gini gitu, tapi sekarang slow. Ini bagian belakangnya. Next, ini yang agak yang lessons gitu ya guys ya. Aku punya ini tuh Hello Kitty, Sweet Hello Kitty Cafe. Terus itu ada apa namanya, tagnya, tapi udah cunggung tuh, yes. Nih. So next is itu slow banget tuh, so rising. So ada suara jelas. Sorry tadi ada suara teka apa sih namanya, cicak. Aku tunjukin aja ya. Situ tuh, aduh nggak kelihatan tahu mana sih cicaknya di situ kok. Nggak kelihatan. Langsung saja guys. Tadi sorry kalau misalnya ada tadi. Next aku punya ini. Ini tuh kayak punya Naruto, tapi ini lebih kecil. Yang besar itu yang besar itu punya Naruto. Ada ini nggak ada. Next aku punya ini. Wah, langsung cepet-cepet gitu guys. Ini tuh kan nggak tahu french fries. Aku agak gedein dikit karena ini berisik di sini. So next, ini yang terakhir aku punya ini. Ini license ya guys ya. Yang punya itu udah sedikit banyak. Ini aku beli ini dikit. Ini dikit. Gak penting. Nah, aku tuh pertama kali aku punya yang agak besar jumbo kayak gini. So ya, tuh banget raging. So itu doang video aku, dan itu dia squishy aku tunjukin lagi ya. Tuh guys, tuh enggak. So itu squishy aku ada 16. So kalian jangan lupa like, subscribe di bawah, dan kalian jangan lupa share ke teman kalian. Saya